Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kita HP Hack. Kali ini kita kesempatan mereview 3 buah tongsis ya. Tongsis ini yang udah pakai tombol. Yang pertama ini ada yang hitam, kemudian putih. Sini sama panjangnya kayaknya. Dan yang ini yang paling kecil ya, mini monopod. Ada 3 buah. Yang pertama ini harganya sekitar 20 ribuan. Yang ini sama. Kemudian yang kecil ini 15 ribuan. Mungkin tiap-tiap toko berbeda. Oke, langsung aja kita buka ya. Yang pertama ini yang hitam. Oke, ini tampilan desainnya. Warna hitam doff. Megangnya sih enak ya. Panjangnya ini 1 meter, nggak salah ya, 1 meter. Di ujungnya ada kabel tempat headset kita biasa colokan, yang nantinya supaya terintegrasi dengan tombolnya ini, supaya kita otomatis nanti moto atau jepret-jepretnya nggak perlu lagi pakai timer. Itu yang pertama. Nggak ada lagi isinya, cuman itu aja. Dan yang kedua kita buka, mereknya Forte. Oke, ini dia sama, tapi ini campuran warna antara hitam dan putih. Sama memiliki ujungnya sama-sama punya kabel yang nanti terhubung ke sini ya. Panjangnya juga kayaknya 1 meter juga. Dalamnya juga sama, kayaknya nggak ada apa-apa, kosong. Oke, yang terakhir, yang paling kecil, mini monopod. Kalau teman-teman bisa lihat sini, mini monopod, mereknya ya. Oke, ini desainnya agak unik ya. Pegangannya ini busa, jadi megangnya agak ya lembut gitu ya kan. Sama seperti yang udah sama-sama memiliki kabel yang nanti mana ya? Oke, ini dia nih, ada di sini, nampak. Cuma ini agak apa ya, agak sulit nekannya, agak keras. Kalau yang lain-lain ini kan tombolnya kliki. Ini juga sama, enak. Ini agak harus ditekan dulu nih. Dan simbol kameranya juga nggak terlalu nampak, jadi ya harus cari-cari dulu baru ketemu. Panjangnya juga nggak sepanjang yang 2 ini. Kayaknya ini hanya sekitar 70 cm. Oke, langsung aja kita coba apakah berfungsi dengan baik. Kali ini saya untuk ngetesnya saya pakai Xiaomi Redmi 3 ya. Xiaomi Redmi 3. Kita pakai yang pertama ini dulu. Oke, nampak tercolok ya, ada terlihat headsetnya di sini. Kemudian kita coba buka kameranya. Oke, kita coba tekan ya tombolnya. Oke, ngambil ya. Kita coba lagi, sekali lagi. Oke, bisa. Kita coba kamera depan. Oke, bisa juga.
Kemudian kita coba yang satunya lagi, yang Forte, merek Forte. Colokkan, apakah terdeteksi? Ya, masuk ya. Kita coba buka kamera belakang. Oke, mau. Kamera depan. Tuh. Nih, kayaknya ada, agak ngelak sih dia. Oke, bisa ya. Kita coba satu lagi yang mini nih, apakah sama bisa berfungsi? Sebenarnya sama aja, cuma ya bedanya pegangannya, kemudian desainnya dan panjangnya. Coba yang mini kecil ini ya, masuk ya di sini nampak. Kita coba, nah, gini lah kan, agak susah sih kita nemukan tombol untuk apanya ini. Dan kalau mati lampu kayaknya susah nemukannya nih, karena nggak ada apanya, kayak nggak ada simbolnya gitu, udah terhapus. Kita coba, bisa. Ini hasilnya. Kita coba kamera depannya. Oke, bisa. Bisa ya semuanya. Dan tiga-tiga ini bisa teman-teman dapatkan nanti atau beli di online juga banyak ya tersedia, atau toko-toko daerah tempat tinggal teman-teman. Lumayan kan, murah, nggak perlu pakai timer lagi kalau untuk foto, supaya nggak ribet. Dari yang kecil ini mini, desainnya cantik ini sih, cuma agak susah waktu nekan tombolnya ini. Atau yang model Forte ini, atau yang hitam ini. Saya sebenarnya lebih suka yang hitam ini. Desainnya simple, keren gitu kan, cool. Kemudian panjang 1 meter, dan ya cuma ungunya ini ya agak apa sedikit gimana gitu, sama kayak cincin saya. Oke, itu aja sih untuk hari ini review kita untuk 3 buah tongsis dengan tombol. Sampai jumpa di lain kesempatan, semoga bermanfaat. Bagi yang suka channel ini, boleh di like, boleh di komen atau di share, dan juga jangan lupa untuk subscribe ya, supaya jumpa lagi kita di lain kesempatan. Share review-review yang baik, share tips-tips yang unik, dan masih banyak kegiatan yang positif lainnya. Oke, sampai jumpa.